BCG ba romoi sak hamya kalaijak Santosh Deborma mugui khoroksa takuk. Tong thainok no kari kubuni thai tongmani bebak phalbaikya robar bagan nukhungni malmata ration card bo bondok rijak huni saka sak hamya kalaijak takuk Santosh Debormani hik khwai hangkor champawar shikaribari ADC village bai khobjak dagoma kamini takuk Santosh Deborma bihik belai nokha khamjak mungsa lama gurikya hnei mokol mukte kalaye hasteni khagonang lukorokni thani chubasu sanjak bwsai sak hamyani pati mungni te jingjal rokni kok roknobo saikhana rekha te tabuk thui nangai tongo hni bo saka Santosh Debormani blood group ungkha A positive ani logni ani kori ani bisain kalai bo sak hamya mane 10-15 bosor hona Pono pula telang ha sip soro telang ha no me jawa jimi ko meski se tongana phal baye ar pore sini ko sip soro kipiroi no saja sane done oite sa jibi telang sara lo khwai turi jibi hote phal hore jibi khangoi bola pase bala sip kono ka doctor baye kono bisingo bono dialysis khaina na hin doctor oksabe dialysis khaini ja ar pore kono dialysis khainan tene na saptago sarba khanya nangna hin sabai sarba khala ja angko samose khaya rangri greti kono bene jaga ro musro mikiro phalaya ni Lesmokar ogona lo punwa toro phare angona dialysis khlega sarba ngai tabu khai thimang nang so samne thili pelaginan thigri ni bi sai chaba ni doctor oksabe a kono jogajo khai nebi ka biya bi ba ngai thiro kombes tabu su kono to ko nang tong ma nya kun mate ka chai ko bini guru ngai A positive na guru na ang ko ho khaga nang maya nang guru na anum sanya kisa thiro khai bebs da khai rimana ning thon gang te rang picharok ba sun an kun kuri ga bono khale khangan moto kun si pala kuri ga ang sida thuchu ka han kun apuno mane musa kon khale tala khang siban talang sa ni khangan moto si kuri ga yasom ka kur bono bidi ga musul misi phale ga ba to kon phale ga kila to phale ga raba bagan bono ko tapung kuri ga an kra song bong ni jaga no du nai bi ga habi maya rang picharok kuri ma mang songa ring khama ga kun nanya moto kuri ga ga ta bu khai Haganang maya ganang no ba je sukri ano khosal khonai deha theke bang kisa panji siban me ang mane khalai da ti hinno no ma ani musani mo ha Santosh Deborma ani chelaro masa buri ko pra sala tina bo hka panche ki sigari bari pancha ya tung tama mo ha dang ma bari yang lain bisanya hamna bo hamna musung bang kisa ro buri kana kisa soba so ni thu ne ang soba so san Borokni jingjal rokno nukui chubana ni mujungui tongkhe account number 81060118533339 rangdawi chubawi mano IFC code dungkha PUNDBORRBTGB bank holder ni mung ungkha Orjina Deborma borok bai kokduk bai kerengna hingkai 6009728322 number by Kurungai Mano. Bureau report Kumpoi.